Öksürük normal insan için gerekli bir reflekstir. Nefes borularımız dışarı açıktır ve her gün binlerce toz taneciği, mikrop taneciği ve yabancı cisimleri akciğerimize hava ile birlikte solumaktayız. Nefes borularımız sadece hava ileti boruları olmakla kalmayıp aynı zamanda dışarıdan gelen bu taneciklerin yabancı olanlarını dışarıya atmak, yabancıları tanımak ve dışarıya göndermekle yükümlü bir görevleri vardır. Öksürük, nefes borusunun içerisine girmiş bu tanecikleri dışarıya atmak için kullandığımız bir reflekstir. Ancak öksürük çok sıklaşıyorsa, derinleşiyorsa, birlikte başka bulgular taşıyorsa, örneğin ateş veya hırıltı, nefes darlığı gibi başka hastalıkların belirtisi olabilir. Dolayısıyla öksürük normaldir ama şiddetlenirse ve sıklaşırsa, gece uykuyu bölecek şekilde ise mutlaka hastalık araştırılır. Hangi hastalıklar yapabilir? Nefes borusunda bir yabancı cisim kaçması da yapabilir. Örneğin bir fındık fıstık yiyen çocuk nefes borusunu akciğerine kaçırırsa da öksürük krizleri ortaya çıkabilir. Bazı virüs enfeksiyonları arkasından da uzun süren öksürükler devam edebilir. Alerjik bünyeli bir çocukta alerjik öksürükler olabilir. Solunum yolu enfeksiyonları, altta yatan bağışıklık mekanizmasının eksikliği veya doğuştan gelen akciğerin yapısal anomalilerinin varlığında da bu öksürükler olabilir. Örneğin doğuştan nefes borusunun içerisindeki dallanma normalin dışında farklı bir dallanma ise, nefes borusunun normal üstünde bulunan süpürge görevi gören tüycüklerin çalışmadığı bir doğuştan gelen hastalık ise bu tozlar dışarıya atılamayacağı için öksürük refleksine yol açabilir. Dolayısıyla kısaca şunu söyleyebilirim size, eğer öksürük ciddileşmişse çocuk göğüs hastalığı konusunun herhangi bir hastalığını altta aramak gerekebilir.